بسم الله الرحمن الرحيم. Mui onorár sámne Suratul Anfal 23 nombor mula onorár sámne mui boyan goijjílum. Edde boyan óibore Allah subhanahu wa ta'ala formadde, يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Ó mumin ókkol, tuáñra Allah de, Allar Rosule, Allar Rosulor dakor juab do. إذا دعاكم, zettót mazé dak mare. Zettót mazé honó ekkán ham goríbolla hoó, yóttot mazé tuáñra Allah de, Allar Rosulor tuáñra juab do. لما يحييكم, kiyólla tuáñrattún Allar hélla juab dewa forer, Rosulor hélla juab dewa forer. Kiyólla tuáñrare híbaye tuáñrare ki goijjé re, zinda goijjé re, yáni Allaye tuáñrare zinda goijjé re. Í Allar hotá Rosule ki gorédde, foóñsadde. Yíanolla buli Allah de Rosulor zettót mazé dak de tuáñra juab do. واعلموا, í hotá zanilo, أن الله يحول بين المرء وقلبه, í hotá zanilo Allah óilde manúic edde híbar kolobor dormiyanor mazé táke. Allah háil táke maizzottún. Manúic edde tar kolobor dormiyanor mazé te ziyán goríbolla saá Allah híkka gorí de. وأنه إليه تحشرون. Ar hámaha híbar torofe tuáñrare ki gorá zaibore? Hácor gorá zaibore, tuáñrare joma gorá zaibore. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Tuáñra Allah de Rosulor zodi se juab no dódde óito gele, zettót mazé dahá, illa ekkán fitnatti tuáñra doro, ziyán tuáñra bútore sirif zitara zalem asé, hás gorí zalem asé, iínor hañsé foóñsibor no cúde. Mani am tour uore foóñsibai. واعلموا, í hotá zanilo, أن الله شديد العقاب. Allah óilde ki sókta azab doiya. Aró Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór, واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض. Tuáñra yad goró, zettót mazé tuáñra hom accíla, tuáñrare zominor mazé zaif banai diya giyé, komzur accíla tuáñra. تخافون أن يتخطفكم الناس. Tuáñra doreta, manúic ókkole tuáñrare súm mare moton gorí loi zaibói bóle, sile súm mare zillan gorí kurát sáb loi zagói, illan gorí loi zaibói bóli tuáñra doreta. فآواكم, tuáñrare thíkana diyé, Modinat dekkán ekkán zaga diyé. وأيدكم بنصره, tuáñrare híbar modot loi, tuáñrare modot goijjé. ورزقكم من الطيبات, tuáñrare bála bála rizik diyé. لعلكم تشكرون, ín beggún goijjé de kiyólla, take tuáñra híbar cúkuriya, yáni híbaye zettót mazé honó ekkán ham goittó hoilé tuáñra ham yían goríbolla. Báiyain ókkol, onora añára ayat iínor mazé gour fikir gorí, aró iínor mutaallek muktalif ayat ókkolor mazé, iínor maanir mazé aró ayat ókkol aiccé, onora só. Suratun Nuror mazé uggwá ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala boyan formadde, لقد أنزلنا آيات مبينات. إليك آيات مبينات. Yakinan añí tuáñr torof kúla kúla ayat ókkol mui nazil goijjóm. والله يهدي إلى صراط مستقيم. Allaye óilde mani sirate mustakimor torof ki goríbo? Ayat iínor torof zare sa tare ki goríbo? Allaye ki goríbo? Hedayet goríbo. ويقولون آمنا بالله. Manúic ókkol ayat de, Allar nobir hañsé ayat de ki hoór, añára Allar sáte iman ainní, وبالرسول, Rosulor sáte iman ainní, وأطعنا. Allah de Rosule ziín hoór añára etaat goijjí. ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. Firi fore itarár bútottún uggwá forike, zetará amanna hoiyé, tarár bútottún uggwá forike hore ki ói zagói, yar baade de firi zagói. hotá yián no mani firi zagói. Allaye hoódde zitará hotá no mane firi giyégói, manúic ín mumin no, manúic ín. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم, zettót mazé Allah de, Allar Rosulor torof zettót mazé dawot diya za, tarár dormiyanor mazé fáisala gorí dibálla, ar Allar Rosulore Kuran ibá diyé, إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. Allaye tor torof kitab ibá lamai diyé kiyólla, táke manúic ókkolor dormiyanor mazé Allaye toré zillan dekái diyé, hillan fáisala goríbálla. Ehón zettót mazé fáisala goríbálla dawot de, إذا فريق منهم معرضون. Itarár bútottún uggwá forike, ziíne muminor dawa goré, itarár bútottún uggwá forike iínoré bad di félai. Mane Allar Rosule dakele juab no de, fáisalar mazé no aiyé. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. Zettót mazé tarálla hók táke, mane fáisala goré de yíanor mazé tarár fokke zodi se fáisala yían ódde óito gele, tará híbar torof, fáisala yíanor torof, motí buniyadde, etaat goríya buniyadde aiyé. Amma tarár ulto óile no mane, bad di zagói. Sóiya, de mumin, Rosulor fúañti fakkar, Allareyó mane bili hoór, Rosuloré mane bili hoór, lekin tarár fokke zodi fáisala dedde óito gele, tará abba etaat goríya buniyadde aiyé, zodi se tará ulto ódde óito gele, tará firi zagói. Allaye hoódde, أفي قلوبهم مرض, ki tarár kolbor mazé bemar asé niki? أم, tarfore aró ki, أم ارتابوا, yáto itará yíanor mazé cók gorédde manúic íne. Yáto ki Allaye ziyán fáisala lamai diyé, yíanor mazé itará cók gorédde. أو يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله. Yáto Allah de Rosule hítarár fore zulum goríbare yían doradde. Tará firi ki zargói? بل أولئك هم الظالمون. Balke itará óilde ki zalem ókkol iín. Zalem. Nizor nofsore ayat ín no maniyadde, hókum ín no maniyadde, zulum goríya. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Ekmatro mumin ókkolor hotá ówa foribó re, Allah de Rosulor torof zodi se taráre dawot diya zadde óito gele, táke tarár dormiyanor mazé mane fáisala goredde óito gele, fáisala goríbálla dawot diya zadde óito gele, أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Taráttú ki hoó, añára fúinni, etaat goijjí. Ó báiyain ókkol, aijja añára í misdak ibár mazé así né, hál Kuran ayat zettót mazé telawot gorá zaibo, híba ziyán añára solir, yíanor zodi se borabor ódde óito gele, añára manin né, añára fúinni, añára etaat goijjí, engói edde añára etaat gorí né? No, duniyai ukkún manúic gore no buzé, tui buijjós de no fore, engói edde añára ki gorí goi? Tóile iín loi, nobir zomanar mazé ze munafikin asíl loi, añára loi hál borabor né, onora soón. وأولئك هم المفلحون. Zitará Allah de Rosulor torof zettót mazé dawot diya za fáisala goríbálla, tará fúnibare añára fúinni, etaat goijjí hoóiye, í manúic ín óilde kamiyab de. ومن يطع الله ورسوله ويخش الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Zitará Allar etaat goijjé, Allar Rosulor etaat goijjé, aró Allaré dorar, aró Allar tokwa ektiyar goré, Allaye ziín hoiyé iínoré mane, itará óilde kamiyab de manúic ín. Aró itará ki hoiyé só, وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن. Allar sáte itará doóñr dossón ókkol háiye dé, zodi se tuñí taráre hókum dodde óito gele zorur bizorur tará baáir óibo Allar rastar mazé jihad goríbálla. Tará híllan sóon ókkol háiye. قل لا تقسموا. Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, sóon no háibálla hoó. Tuáñra kosóm no háiyo. طاعة معروفة. Maruf cisor mazé ki goró, tuáñra etaat goró. Sóon háiyedde, sóon gorí hoilé noóibo. Zettót mazé honó ekkán marufor hókum dibo, tuáñra ki goró, etaat goró. إن الله خبير بما تعملون. Hámaha Allah óilde ki tuáñra ziín amol gorór, iínoré ki hóbor raké. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, Allar etaat goró, Allar Rosulor etaat goró. Onora báiyain ókkol, ayat ín horé aiccé soóya. Hon mamelat tahátor mazé aiccé to, jihador mamelat tahátor mazé, Allar nobir fúañti zaibo buli sóon ókkol háiye, zettót mazé ehón zaibar thaim óiye no zar. mumin dawa gorer, tará Allaré yó mane hoó, Rosuloré mane hoó, lekin ziyóttor mazé taráre jihadot zaibolla elan gora za, hukum yián no maner. Í manúic iínoré ki goríbolla? Iínolla buli ki aiccé re? أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Tuáñra Allar itaat goró, ar Rosulor itaat goró. Tóile Rosul Allar torofottún í resalot siri yián loi aiccé, jihador siri yián loi, yián zettór mazé koumor sámme, zettór mazé boyan goijjé, tará no maner. Yiánor mazé aiyédde Allaye hoódde, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Tuáñra Allar itaat goró, Allar Rosulor itaat goró. Ó bái, iín ókkol ayat iínoré añára, ibá Kuranor mazé asé diya. Añára hono banai ainní de ayat no ibá. Onorá só, pura ayat foriyadde só, yiánor mazé ki hotá hoitó sadde, kiyamot foijjonto gele, illan zaga iínor mazé, ódore Kuranor torobore ze nizam loi Allah subhanahu wa taala jihad foroz goijjé, híllan zagar mazé ódore ki estemal óibo re, híllan zagar mazé hotá iín no mane de dóre, te Allaré no mane, Rosuloré no mane, illan óibo re. En no re hí ayattú loi tui háli gorí loi, tuñí de mon mani Allar nobir namor mazé zin de ahadis ókkol tuáñra ki goró, sobut goró, híyanor mazé de estemal goillé ki óibo yián? Zulum óibo, doñr ekkán zulum óibo yián. فإن تولوا, itará zodi se no mani firi zar goi tákile, etaat no gorí firi zar goi tákile, فإنما عليه ما حمل. Yáttar mazé híbar fore, yani nobir fore uddúr ziddúr híbar fore tuli diya giyé, hukum diya giyé híddúr. وعليكم ما حملتم, tuáñrar fore uddúr ziyán tuáñrar fore tuli diya giyé. وإن تطيعوه تهتدوا, tuáñra zodi se híbar etaat goijjó óito gele hukum yiánor mazé tuáñra ki hedayet faiba? Aiyé, Rosule hukum diye ayator maiddome tuáñra híbar etaat goijjó óile tuáñra hedayet faiba. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Rosulor fore kissú no, ekmatro kúla foóñse don na. Tarfore yadde Allah subhanahu wa taala formadde, وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Allaye tuáñra bútottún zitará iman ainné ar eslar amol ókkol gorér, iínoré Allaye wada dedde. Allar wada. إن الله لا يخلف الميعاد. Allaye wada hélaf honódin no goré. Allaye wada dedde, ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Tuáñra bútottún zitará Allaye din hoóiye, iínor sáte ki goijjé, iman ainné óito gele, aró Allaye di amol ókkol diye, iín goijjé óito eslar amol ókkol, durur biddurur zominor mazé tuáñrare hélafot dibo, dec dibo, zilla hítarar agor maincóre hélafot diye, dec di hílan dec dibo Allaye. وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Aró tarállai illan din, di din loi Allah razi ói giyé, hí din híyan amme taráre mozbut gorí dibo, durur biddurur. وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Aró itaráre hítara doror bare, doror zindigi goittóre, zitará sile súmmari loi zaibo gorí híllan dor mone goittóre, híyantún amon loi bodoli di felibo, durur biddurur. Allah subhanahu wa taala iín Allaye wada dedde. Añára gorí, aijja beggúne musolman dawa gorír. Hál Allaye din hoóiye añára hín mani né, hín maintam buli honódin añárar dec í kafer iíne loi no faitto, añára fore ín musallot no óito, añára Allar hotá no manedde híyanolla buli Allar torofottí Allaye asé musallot goijjé añárar fore. Tarfore Allaye ki, يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Corto asé, añí dec diyum behada, añí tarár din diba mane Allah razi ói giyé hí din híbar mazé tomkin diyum behada, hí taráre hóufor bare amon loi bodoli diyum behada, lekin añár ebadot gora foribo, añár sáte honó kisóre córik no gora foribo. ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Ar zitará yar bare kufuri gorí diye, manúic iín óilde fasek. Hé? Allaye ziyán wada diye, zitará iman ainné, amole sale goijjé, iín no gorí adde tuñí zodi bad di féllo, tóile iín óilde kafer, iín óilde fasek. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Tuáñra iín loi, ayat iín loi duniyar mazé ki goró? Eslah kaim goró, ar zakat re adai goró, وأطيعوا الرسول, Rosulor etaat goró, لعلكم ترحمون, take tuáñra ki gora zaibo? Raham gora zaibo. Tarfore forman, لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض. Kafer ókkole mone no gorók, tará zominor mazé Allare ajez bani faribo, en mone no gorók. Allar azab, Allaye azab di farile, mane kafer ókkole no háiyadde tará basi zai faribo, en mone no gorók. ومأواهم النار, itarar thíkana óilde jahannam, ولبئس المصير, e thíkana óilde beci bura thíkana óibo. Aró ayat, ahéri ayator maze Allah subhanahu wa taala ki hoó? إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله. Ekmatro mumin honna hoi farone? Zetará Allar sáte iman ane, Allar Rosulor sáte iman ane, وإذا كانوا معه على أمر جامع. Zodi híbar fúañti honó ekkán híbaye doóñr jame ham goródde óito gele, yáttamme لم يذهبوا, tará no tágoi. Ham híyanor maze beggúne mili adde ki goré tará, híyanor maze cámil ói adde ham híyanore fura gorére manúic ín óilde mumin de. حتى يستأذنوه. Tará kino ejazot lon sára no tágoi tará. Ín óilde mumin de. Innama hasor di Allah subhanahu wa taala boyan gorédde, ekmatro Allar sáte mumin de utára, Allar Rosulor sáte mumin de utára, zodi se Allar Rosule honó ekkán jame beggún mili adde ham ekkán gorédde, tamam mumin ókkol mili adde ekkán ham gorédde óito gele, híyanor maze híbattú ejazot lon sára no tágoi. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله. Zetará tuáñttú ejazot tolob gorí adde zaibo, itará óilde Allar sáte iman anedde manúic, Allar Rosulor sáte iman anedde manúic. فإذا استأذنوك لبعض شأنهم. Zodi se tuáñttú honó wojaye tará ejazot tolob gorédde óito gele, honó ekkán mosibot foijjé góror maze, híyanor dóriya tuáñttú ejazot tolob gorédde óito gele, ham híyanottún zaibo gollai. فأذن لمن شئت منهم. Tui itarár bútottún zaré só taré tui ejazot do. واستغفر لهم الله. Itarálla Allattú maf sai filo. إن الله غفور رحيم. Háma Allah óilde bicí maf goróya, bicí ador goróya. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. Tuáñra Rosulore matonnán, tuáñra baade baadore zillán gorí mato, tuáñrar dormiyan maze híllán gorí no mato. Ya Muhammad, ya Muhammad hoiyé de tuáñra no dakiyo. Ba ya Rasulallah, héngorí edde dako. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. Yakinan Allaye hoóre zanilor utáráre tuáñra bútottún zitará luwai adde noli zargói. Zettók Allar nobiye doóñr ekkán ham gorér, jame ham gorér, híyanottún ejazot noloi surha noli zadde re manúic híinoré hoóre Allaye zane. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة. Sóiya, í fitnar maze mubtala goríbo de. Doronsa utárattún zitará Rosulor hókumor naformani gorér. Rosul ekkán ham gorér, híyanottún híbattú ejazot loibolla hoiyé, ejazot loi dibolla hoiyé, ejazot noloi adde zargói. Mukhalafot gorédde, iínottú doron sai. أن تصيبهم فتنة. Fitna foóñsibóre híyanor doron sai. أو يصيبهم عذاب أليم. Yáto tarár hañsé bicí dukkór azab foóñsibóre híyanor doron sai, ítarattún. Fitnar maze mucrik boni zaibói. Yáto ki tarár hañsé bicí dukkór azab foóñsibóre híyanor doron sai. Rosulor hókumor mukhalef. Honnán, íbaye ekkán doóñr ham gorér, jihador ham gorér, yáto manúic ókkol beggún mili adde asé ekkán jame ham gorédde óito gele Rosule, tuáñrattún Rosulor ejazot sára tuñí niyeli no faribá. Niyellone, yáttamme mukhalafotor maze tuáñrar hañsé fitna foóñsibó, yáto bicí dukkór azab foóñsibó. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. Hóbordar, Allalla bili asmanor maze zeto kessú asé, zominor maze zeto beggún Allallai. قد يعلم ما أنتم عليه. Yakinan Allaye zane, ziyánor fore tuáñra ehón asó, híyanor hálotore zane. ويوم يرجعون إليه. Zidin híbar torof hítarare wapes leza zaibo, hí hálotore yó zane. فينبئهم بما عملوا. Hítarare tará ziín amol goijjé, iínor híbaye hóbor dibo. والله بكل شيء عليم. Allah óilde ki, bicí ki, híba óilde hár cisore ki zanoya, Allah subhanahu wa taala híba. Tarfore diyadde Allah subhanahu wa taala Suratu Ale Imranor maze Allah aró uggwá ayator maze ki hoór, onora fúno. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح. Mumin honna hoi farone, Allaye mumin ókkolore bocharot. Zitará hoóre Allaró juab de, Rosuloró juab de, tarár hañsé zokmi foóñsonor baade. Ekkán loráittún tará aiccé, tará mair háiye, zokmi óiye. Ehón arekkán ki óiye? Arekkán jihador maze zaibolla bili, ketalor maze zaibolla bili, tarálla elan óiye. Allar torofottú elan óiye. Zitará zokmi foóñsonor baade Allah adde Rosulor juab de, iín óilde muminina, للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. Itarár bútottu zitara bálai goijjé, attaqwa ektiyar goijjé, Allah diyan hoiyan mainné, tarálla dhoóñr ujorot asé. الذين قال لهم الناس, zitarálla manúic ókkole hoói de ki, إن الناس قد جمعوا لكم. Hámaha manúic ókkol tuáñrálla bóli joma ói giyé goi, tuáñra hótom gorí felibálla. فاخشوهم, híinoré dóro. فزادهم إيمانا. Tarár iman bóri giyé goi. وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Aró ki hoiyé tará? Añárálla Allaye kafi, híba óilde bála wokil híba. Héen hoiyé de tará juab diyé. Tará doronor zagar mazé no dore, Allah añárálla kafi. Éilla zaga iínor mazé hoiyé de mumin ókkol, honnún mumin de tará Allar ham manibálla zokmi ónor baujud yó tará Allar rastar mazé neeli yadde, tará gail óno, mane zokmi óiye, hara háiye, ya háiye, arekkán Allah de tome dak di moton tará neeli giyé goi. Aró dor lagadde manúic ókkole ki hoó, tuáñrálla manúic beggún joma ói giyé goi, híinoré doro. Tará iman bóri giyé goi. Aró ki hoór, añárálla Allaye kafi, íba óilde bála wokil. فانقلبوا بنعمة من الله. Tará ziyánor mazé giyé, híyanti hoóre Allar neemot loi tará wafes óiye, وفضل, Allar fozol loi. لم يمسسهم سوء, honó burai no fosé tarár hañsé. واتبعوا رضوان الله. Tará ki goijjé? Allar rozamondir etteba goijjé. Allaye ziyánor mazé dile razi ó, híllan zagar etteba goijjé tará. والله ذو فضل عظيم. Allah óilde ki beci dhoóñr fozol wala. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه. Ekmatro cóitan ókkole hoóre tar woli ókkolore dor lagare. فلا تخافوهم, híinoré no doriyó, وخافوني, Allaye hoódde moré doro, إن كنتم مؤمنين, tuáñra mumin ódde óito gele. Aró uggwá ayator mazé, Suratul Hadidor ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór húno. آمنوا بالله ورسوله, Allaye hókum gorédde tuáñra Allar sáte iman ano, Allar Rosulor sáte iman ano, وأنفقوا, tuáñra hórca goró, مما جعلكم مستخلفين فيه, ze malor mazé tuáñrare hólifa banaiye, tuáñra baf mori giyé goi, mirasor mazé tuáñra mal diyé, í mal iínottún tuáñra ki goró? Hórca goró Allar rastar mazé. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. Zitara tuáñrar bútottún iman ainné ar hórca goijjé Allar rastar mazé, zere hórca goríballa hoiyé, tarálla bóli dhoóñr ujurot asé. وما لكم لا تؤمنون بالله. Tuáñrattú ki óiye? Tuáñra Allar sáte iman kiyá no anor? والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم. Rosule tuáñrare dak dedde, tuáñrar Robor sáte iman anibálla. Yáni Rosulor dak de mane Rosul aiyér Rosul Allar hotá iman manibálla tuáñrare ki gorer? Dak der. Dakar tuáñrare. وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. Yakinan tuáñrattú misák loiyé, ألست بربكم قالوا بلى. Misák loiyé, zodi tuáñra mumin ódde óito gele. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات. Hí Allah híbaye nizor banda Muhammador fore kúla kúla ayat ókkol nazil goijjé, ليخرجكم من الظلمات إلى النور, take tuáñrare andhári ókkolottún nuror torof bair goríballai. وإن الله بكم لرءوف رحيم, hámaha Allah óilde tuáñrar mutaallek beci meherban, beci ador wala. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله. Tuáñrattú ki óiye? Tuáñra Allar rastar mazé hórca kiyá no gorór? ولله ميراث السماوات والأرض. Allalla bóli asman ókkolor miras asé, zominor miras, beggún Allar, beggún Allar milkiyotor mazé. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح. Borabor no tuáñrar bútottún zitara Foteh Makkar age hórca goijjé, وقاتل, Foteh Makkar age ketal goijjé. أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا. Utárattú bara doroja etebare beci dhoóñr, zitara Foteh Makkar baade hórca goijjé, Foteh Makkar baade ketal goijjé, taráttú bara. كلا وعد الله الحسنى. Allaye háriye holla bóli bála wada goijjé. والله بما تعملون خبير. Allah óilde tuáñra ziín amol gorór iínore hóbor raké. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Hone hóre Allare bála korzo ókkol dibo, hórca goríyadde, فيضاعفه له. Talla bóli Allaye ki goríbo? Dobol gorí dibo. وله أجر كريم. Talla bóli ki asé? Beci bála izzot wala ujrot ókkol Allah subhanahu wa taala toiyar gorí raikké. Ó báiyain ókkol, añárattú ki gorá foredde? Í Allaye dórice, Rosule dórice, í ayat iínor maiddome zir añáráre dak mare, iínor dórice añára ki gorídde óito gele, juab didde óito gele, yíattar mazé Allah subhanahu wa taala añárálla bóli ki raikké, ujura raikké, amma dak noridde óito gele, añáráre ki hoór, tuáñra fitnati dóro. Allah subhanahu wa taala añáráre Allar ayat iín húniyadde, ze ayat ókkolor mazé Allaye de ham goríbolla añára dak der, í ham iín goríyadde, Allar waada ziín diye niyamot ókkol iín hásil goríbolla toufik douk. Ziín nogoillé ze waid ókkol zaniye, ya Allah, tui añáráre híinor híkka nodiyadde, tui azabottú añáráre basai rak. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.